Ada pernyataan Al-Imam Az-Zarnuji sè ka'dinto. Sering saya nyatakan. Imam Az-Zarnuji menyatakan, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathatin." Ana' ajhâr, ana' asakola, ana' bâdâ è pondhuk, ana' bâdâ è madrasah. Tello' orèng ka'dinto kodhu semangat abhâreng. Tello' orèng nèko kodhu alako, dhâ-padhâ. Tello' orèng ka'dinto kodhu padâ ajâgâ. Ana' bâdâ è pendidikan, kèng mon tello' ka'dinto ta' padâ ajâgâ, pottra ka'dinto ta' kèra sukses, pottra ka'dinto ta' kèra dhâddhi na' poto sè andi' èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra sè pertama, al-walid, rèng towa menempati posisi pertama, harus bertanggung jawab terhadap pendidikan. Bânnè kèyaè, bânnè rèng towa kaadâ'. Mon ta' parcajâ, torè tèyaghi ghulâ bân sampèyan. È kanto kèyaè molang, kellas sampon bâdâ, kèng è compo' rèng towa ta' ajâgâ bân ta' memperhatikan dâ' ka ana', ana' nèko bhâkal ènthèng, Bu. È sakola'an maso', maso', Ka'. Kèng è sakola'an nèka nèng 4 jam, Ka'. È compo' bârâmpa? 20 jam. 4 jam èajhâri kètab, kèng 20 jam TV ta' matè sakalè, HP ta' ambu sakalè. Makè lampa taghemmet sè 4 jam, ta' kèra bâdâ karèna sama sakalè. Èngghi napa èngghi? Mangkana mon po-seppo nèka angkatan salamet sampèyan. Lambâ' tadâ' HP zaman sampèyan. Sè bâdâ karo PHP-an lambâ'. TV tadâ', sè bâdâ karo PTV-an. Èghâbây dicellot ro, antena lèntè. Kan èngghi mon lambâ'. HP tadâ' lambâ', sè bâdâ pun-telponan, omplong, kalèng bâddhâna susu, ètalè' bân nilon, ètalè' è kebbhun tèmor, è bârâ' omplong, è tèmor omplong, ngoca' dhi bun bârâ' kebbhun tèmor bisa dâpa' ngangghuy talè. Lambâ'. Kan nèka èn-maènan lambâ', Bu. Mon nga' sampèyan kan karojhâk-karojhâghân lambâ' karo tana, ro. Kè'-lakè'en, abu, ètompo'. Kapan sè kot nong-ghunongan èkemmè, co'-konco'. Terros ghâbây jhân-jhâjhânan. Adâ'-adâ' èn-maènan lambâ'. Mangkana ghus-bhâghus. Dhâddhi mon sè hadir nèka ampon generasi salamet ampon. Ghulâ bân sampèyan kobâtèr, pottra ghulâ bân sampèyan kèra-kèra sukses salamet padâ bân ghulâ bân sampèyan napa bhunten? Andi' èlmo napa bhunten? Jhâ' mangkèn èjâgâ èkambhuli ghi' kadhi ka'dinto kabâdâ'ân. Jhâ' bânnya'an sè marosagâ mangkèn. Film. Oh, mon mangkèn film ta' onèng sè akandhâ ghulâ. Mon lambâ' makè film nèka mendidik kaè. Mon mangkèn ghu bâdâ artèna sakalè film nèka. Lambâ' makè film, bu lebur lambâ'. Lagu makè lakèng lagu lambâ' lebur, èngghi. Lagu nèka lambâ' lebur. Lagu hiburan. Kèng makè lagu nèka lambâ' ghi' senneng èkèdingngaghi. Artèna, bâdâ artèna lambâ' makè lagu nèka. Kobânnè pakor lagu. Mon mangkèn lagu ghu ètemmo bârâ' tèmor. Jhâ' nè-bânnèyan kabbhi lagu. Amola dâri lagu sè sèfatta lagu dangdut, lagu band, lagu sè musiknya Timur Tengah. Èssèna mangkèn nè-bânnèyan kabbhi. Mon lambâ' bhunten, makè la laguna dangdut, mon lambâ' ka'dinto ghi' bâdâ pessanna. Dangdut, tapè taon 90. Lebur. Èkèdingngaghi ka sè ghi' bâdâ artèna, Ka'. Seakan-akan bâdâ pessen sè mon èamallaghi ghi' maso' sowarghâ lagu nèka. Èngghi napa èngghi? Makan minumlah, senang-senanglah dalam pesta kehidupan dunia. Tapi ingatlah, gunakan fikir bahwa pesta pasti kan berakhir. Lanjut. Nèka ghu ta' lagu, kèng makè lagu, bâdâ artè. Bâdâ polè awara sè ngadâ'ân polè. Awara, bu, akhèrat kabbhi sè èbahas. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Bâdâ polè lagu Samroh, bhujhung sowarghâ'ân polè pan Samroh, yâ. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang masa. Taon 2000 ka budi, dhâ' nèka lagu bâk molaè nè-bânnèyan. Wah, ngetren lagu band. Taon 2005, èngghi napa èngghi? Lha, kapan band lambâ' nè pas budhu artèna bânnè akhèrat. Bertahan satu cinta, bertahan satu CIN. Apal sè alumni lambâ'. Berapa kali ku harus katakan cinta? Berapa lama ku harus menunggumu? Di ujung gelisah kini aku, tak sedetik pun tak ingat kamu. Namun dirimu masih begitu. Taon 2000, lè. 2010, maso' lagu Madhurâ'ân. Lebur Madhurâ'ân. Cunglotto'an polè. Èngghi napa èngghi? Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma abur-leburan, mon èlamara ta' ghellem. Sapa ngoca' tarik? Mola mènta samangka, yâ. Bâdâ polè sè jâ' iyâ. Bilâ sè dhâddhiyâ kanyata'an, bulâ bân dhika sakatèdungan, bânnè ghun coma è dâlem mèmpè, tapè kadhâddhiyân. Lagu pappa'an ta' kaè, yâ. Taon 2020, abhujhung liburan polè laguna, Bu. Lha nèka bânnè karo na'-kana' remaja sè apal, mè' kènè'-kènè' pahapal pan 2020. Apa laguna? Ipin bân Ipin ta' dhigghâ rajâ. Ka' Ros la rajâ ta' lem. Opa la towa ta' ghellem. Upin bân Ipin film. Ta' kèra, ta' kèra jhân ghântheng sampèyan dhika. Makanya perlu peran orang tua. Rèng seppo kodhu ada di barisan paling depan. Awasi pottrana. È sakola'an, èmolang kètab. Mon è sakola'an, oh, pastè ghântheng. Mon sakola'an, pastè ghântheng. Èajhâri lagu. Lagu mon sakola'an kèng makè lagu. Masemma' ka Pangèran, ka? Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Lagu, kèng makè lagu maso' Mon bânnè madrasah, ta' kèra ngajhiyâ, Ka', makè satu-satu laèn bunto'. Satu, satu, ayah tutup pintu. Dua, dua, ayah padamkan lampu. Tiga, tiga, ibu buka baju. Èterrossaghi bi' sè ngodâ'ân. Satu, dua, tiga, punya adik baru. Jhâ' engko' towa cèthèk ka ngara ko' bi' ghun. Jadi, orang tua menempati posisi pertama. Rèng seppo kodhu ajâgâ, rèng seppo kodhu alako, rèng seppo kodhu semangat è dâlem pendidikan. Kadhi napa carana ajâgâ? Kadhi napa carana abhânto ka pendidikan? Rèng seppo entar ka dâlem sakola'an pas ngajhâr, bu, ta' buwâ' kellassa, Ka'. Ta' buwâ'. Dâ' remma carana? Sè partama, pèrengngaghi. Awasi pottra kaulâ ajunan, pottra kaulâ panjhennengngan ketika asakola ka'dinto ampon saè napa bhunten? Carana, tanya'aghi ollèna. Nolès napa bhunten? Ka kètab andi' napa bhunten? Jhâ' terro kadheng dâri kellas sèttong sampè' kellas ennem, rèng towa ta' tao karapot talèka. Apana polè kètab, bâh, sè pentèng kor la mangkat. Asakola ta' asakola, sè pentèng dâri roma mangkat, dâpa' ka sakola nolès ta' nolès, bânnè urusanna rèng towa. Karna rèng towa ta' ajâgâ dâ' ka ana', maka ana' ka'dinto coma tako' mon ta' asakola. Dhâddhi mon rè'-narè' pastè mangkat. Dâpa' ka sakola'an maso' napa bhunten? Bhunten, na'-kana' ta' kèra pèkkèran. Arapa? Sè pentèng di roma èkatèla' tadâ' bi' rèng towa. Mon la tadâ' rèng towa ta' ghighir. Kenapa kok demikian? Kaulâ bân ajunan sè ajâgâ coma mas'ala mangkat ta' mangkat. Napa ana' dâpa' ka kanto nolès, napa ngartè, rèng towa ta' onèng. Mangkana bâdâ hirsun, toma', dâpa' ka compo' dhibi' rèng towa tanya'aghi, "Kakè maso' ghellâ', Cong?" "Maso'." "Sapa sè ngajhâr?" "Ustadz Abdurrahman." "Kètab apa?" "Adâ' nyamana." "Mè' dâ' nyamana, Cong?" "Polè kètab pangalto andi'." "Nolès kakè?" "Ta' nolès." "Lagghu' nolès, Cong, yâ?" "Nolès." "Lagghu' bi' ko' ètanya'aghina, kakè ètegghuwâ. Sènga' lho, engko' lagghu' terro tao kakè nolès apanjhâng." Lamon kaulâ bân ajunan kadhi ka'dinto ajâgâ kana' poto, lagghu' ana' nèka bhâkal kèr-pèkkèran mon ta' nolès. Arapa? Pan molè dhâggi' bi' rèng towa ètanya'aghi. Akhèrra è sakola'an nolès. Molè, tanya'aghi polè, Ka'. Nolès ghi, Cong? Èpatao. Oh, bhâghus ghi, Cong. Hebat. Makè tolèsanna budhu la koca' hebat. Bâh, harus diberi prestasi, kodhu beri penghargaan. Bu, padâ bi' ghellâ' kanto, sè beri piala. Anapa? Karena yang mempunyai prestasi itu ketika diberi penghargaan, dia akan mempertahankan di tahun yang akan datang karena mangkèn èparèngè ombhâlân. Laènna sè ta' mèlo berjuang, berusaha di tahun depan agar dia menjadi orang yang berprestasi seperti yang ada di atas panggung. Dhâddhi penyemangat, mangkana rèng towa nèka mon ana' la atoro' oca', alem. Sponsor polè. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas, paham gak, ghi? Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, kaulâ bân ajunan sebagai orèng seppo kodhu noro' abhânto. Mon lambâ', Ka', rèng towa nèka masèttong bân kèyaè, lambâ'. Mangkana lambâ' nèka mon bâdâ santrè ètokol è lem kellas, pas atotoran ka rèng towa è bengko, bi' rèng towa ètambâi. Ètokol polè. Mon samantan ghulâ lambâ' asakola, mon ètokol bi' ustad è sakolaan, dâpa' ka compo', ta' sa'-kassa'. Arapa? Mon sa'-kassa' èpapèyar bi' rèng towa ètapok. Kakè ta' entos, ta' kèra ètokol mon kakè bhender. Dâpa' ka compo' èpapèyar polè. Mon mangkèn jhâ' cem-macem, santrè ètokol ustad, mon ta' ngallè ka madrasah sè dâjâ'ân, ustad èlaporraghi polisi. Bânnè kanto, Ka', bânnè kanto. Bârâ'. Ka bârâ' Pasar Kadur. Bânnè kanto adâ'. Adâ' sè ngako. Otabâ tèmor sakalè, ghi? Loros ka tèmor oraè kassa. Bâtanggi mon mangkèn, jhâ' cem-macem, pas mangkèn santrè pas èpalako bi' ghuruna, pan molè. Mè' lambat dong sè dâteng, ghi' nolongè ngangko' bhâtang. Apa? Kabâlâ ka kèyaèna, Cong. Bânnè bân lakonè pangajiân tok kakè. Padahal mon lambâ' nèka mon santrè pastè khidmah ka kèyaè. Mon kèyaè nèka lambâ' ta' èpalako bi' santrè. Santrè ngènep ghi' lagghu, ta' molè mon ta' nabu' rebbhâ è dâlemma kèyaè. Santrè ngènep ta' molè mon ta' ngangko'aghi aèngnga kèyaè. Santrè ngènep lambâ' mon ta' dâgâ bersè ta' palèman. Santrè sa-sapowan ghi' lagghu. Marè bersè, molè. Mangkèn santrè palèman, kèjhâ' bâdâna pentol bân jhâjhân è dâng-dâlem. Sapa sa-sapowan? Iyâ lorana bân kèyaèna. Lambâ' kèyaè Monasarèn. Sèng malem, moro. Abu, èyessè'è aèng bi' santrèna, Ka'. Padahal ngangghuy kèrèkan, krèthèk, krèthèk. Sapa kana'? Dân ghulâ, Kèyaè. Apa kalako? Ngessè aèngnga panjhennengngan. Kèyaè asarèn, ghi' lagghu jâgâ. Jheddhing temmo ebbâ'. Mangkèn kèyaè jâgâ ghi' lagghu. Tompes ta' mèlo bi' na'-kana'è. Sala sè ngangko'aghi sanyo bân sibel. Èsoro barokah, yâ ollè dhi'-dhiddhi'. Mè' andi' sè amonyè ngajhi. Buruan pangajiân, bâdâ ngajiân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dzaka'un wa hirsun. Yang pertama, adz-dzaka, cerdas. Hirsun, toma', pangaterro sè rajâ. Bisa na'-kana' andi' pangaterro? Ta' bisa. Rèng seppo sè kodhu adhorong. Dâpa' ka compo', ajhâk, mayu bukka'. Ghellâ' ka kèya sakola? Sakola. Dâpa' ghân apa? Dâpa' ghân Sayakudus. Bukka' polè, ayu bâca rèng-bhâreng. Ka'dinto secara tak langsung rèng seppo ngajhâri pottra untuk toma', untuk ambisi, untuk andi' pangaterro sè rajâ. Jhâ' terkadang, wah, rèng towana sè abâbâna nèko TV. Jhâ' dengan rèng towana embu'ung abhâjâng Isya, ana' ngèsè bâjâ dâ' TV-na soro jâgâ, mon sponsor marè engko' olok ka langghâr engko'. Pramèla ka'dinto, terkadang kaulâ bân ajunan alako parkara sè tanpa sadar ka'dinto arosak pottra-pottra kaulâ ajunan. Bapak Ibu hadirin, kasempatan kaulâ bân panjhennengngan mabhungkus na' poto, coma ketika na' poto ghi' kènè'. Mon na' poto ampon rajâ, ta' kèra bisa pabeccè', Ka'. Padâ bân ka'-bhungka'an, pong ghi' bisa èsèkot, pong ghi' bisa sesuai kemaoanna panjhennengngan, èpamèrèngnga ka lao', èpaondhungnga ka dâjâ. Kèng mon la rajâ, Ka', bhungkana, Ka', sampèyan pas nyèkotta, èpotèka ka lao', sala ta' apotèk, sampèyan teppanè pentalla ngalto. Dhâddhi pong ghi' kènè', pong ghi' bisa Èoman, pon ghi' bisa èbâlâi. Torè kaulâ bân sampèyan adakan waktu khusus untuk ajâgâ pottra-pottra kaulâ ajunan. Insyaallah pottra kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet. Amin. Allahumma. Umpama kaulâ bân sampèyan la usaha, la jâ-ngajâ, la ajâgâ, ternyata pas ghi' coba ana' ta' saè, takdir, Ka', kasokanna Allah. Kèng mon kaulâ bân sampèyan ka'dinto ènthèng, sibuk ka dhunnya sampè' loppa dâ' ka ana', tor kadhâng ta' èrus-urus, ana' apa bhendher apa enjâ', apa kancana teppa' apa enjâ', asakola maso' apa enjâ', ngajhi apa enjâ', ternyata ana' coba ongghu, maka ka'dinto jhâ' sala'aghi takdir, karena sebelum takdir ka'dinto bâdâ ikhtiar, bâdâ usaha. Mon la usaha, mon la ikhtiar, ternyata hasèlla ta' saè, ampon kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa kaulâ bân sampèyan, Nabi Muhammad ta' bisa ma-Islam majâdi'in sè anyama Abu Lahab. Nabi Nuh ta' bisa ma-Islam pottrana sè anyama Kan'an. Tapè sè pentèng ampon bâdâ usaha. Kor la usaha kaulâ ajunan ana' pokon ta' saè, saten-bhuntenna kaulâ bân sampèyan leppas è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân ajunan ta' kèra èghibâ ka naraka bi' na' poto. Kèng mon kaulâ bân sampèyan mangkèn coma sibuk kalabân urusan dhunnya, sehingga ana' èkaloppaè, sehingga ana' ta' ènya'-tanya'aghi, ana' ta' èawasè, pas ana' jhubâ', maka budiyân makè kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ, burung, Ka', bi' ana' èghibâ ka naraka, karna ana' ka'dinto ta' kèra ghellem maso' ka naraka mon rèng towa sè ènthèng ta' èpamaso' ka naraka kèya. Mandhâr kaulâ bân ajunan salametta, bân pottra kaulâ bân ajunan salametta, èparèngè èlmo sè manfaat tor barokah sareng Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dzaka'un wa hirsun wastibarun. Sè nomer tello' kodhu sabbhâr. Ajhâr ka'dinto kodhu sabbhâr. Apa-napa sabâb? Ajhâr èlmo syariat ka'dinto pangghâmpang malarat. Pangghâmpang malarat. Èkoca' ghâmpang, bâdâ malarat, jâ. Karna èlmo syariat ka'dinto ta' nèng mosoè kalabân ma'siyat. Mangkana zaman akhir nèka èlmo syariat nèka sajân èlang. Apa-napa? Ma'siyat sajân paddhâng mangkèn. Sè mon ta' zaman kona, jhâlân lakè' binè' mon bânnè mahram nèka todus. Mon mangkèn pas ngapot status. Bersama calon imamku, guys. Kan èngghi. Pas è bâbâ èberri' bâcaan. Ngala' pasèr è atengnga, ètopowaghi kong-lekkongnga, mandhâr ta' karo nèser ghi' tennyengnga, mandhâr pagghuna nèser sampè' pong-kelpongnga. Ghulâ karo binè, la jhâ' karo pacar lagi. Èghibâ man-dhâmman mon mangkèn. Kèng kennal nèka lho, kèng pacar nèka lho. Mangkèn nèka èghibâ man-ka'emman, èghibâ ka Camplong, èghibâ ka Siring, èghibâ ka Pantai Somalang, dâ' jârèya. Mon lambâ', bu, todus lambâ'. Mon zaman kona nèka todus, ma'siyat nèka todus. Lha mangkèn nèka bhunga. Mandhâr bi' Allah pottra kaulâ ajunan èjâgâ'â, sehingga pagghun dhâddhi pottra sè saè, pagghun dhâddhi pottra sè bhâghus, dhâddhi pottra sè kèngèng ridhoèpon Allah dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Èlmona manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Wastibarun, dzaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghah. Ponapa bulghah? Sango. Terkadang rèng towa panèka bâlâ sango. Enjâ' èsangoè, ta? Bân mangkaddhâ 2000 rèya. Bânnè sango kassa sè èmaksod. Na'-kana' sakola nèka parlo alat, kodhu mellèyaghi kètab. Tèngghu tako' kètab ta' andi'. Karna bânnya' sakola nèka ta' ngèbâ buku, la. Kabâdâ terkadang bukuna kèng tolèsanna èbâ la neng. La marè ètolès èghibâ, to. Terkadang ngèbâghi buku èpatadâ', bukuna èghâbây jâng-lajângan. Rèng towana ta' tao. Èghâbây pal-kapalan, èghâbây rèng-sabârâng. La yang nomer lima, wa irsyadu ustadz, pitodu pamolang dâri kèyaè dâ' ka santrè. Kèng dân kaulâ ketika nerrangngaghi irsyad ka'dinto, dân kaulâ bânnè ajhellassaghi ustadz molang ka kèyaè, tapè wa ta'dhimul ustadz min idhafatil masdar ilal maf'ul, santrè kodhu amoljâ'aghi, bukan penting ustadz molang, èngghi. Kèng Al-Imam Syafi'i, Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i menyatakan, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrama." Makè kèyaè ta' ambu sakalè molang, makè ghuru ngajhâr ta' asarèn, makè santrè ngajhi sampè' aon-taon, kèng mon akhlak ka'dinto ta' èjâgâ ka kèyaè, bânnè kèng ta' pènter, ta' pènter, kèng èlmona ta' kèra manfaat. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi. Paalèmè, pabânnya'è kètabbhâ, paabidhi bâdâ è madrasah bân è sakola'an. Kèng mon akhlak ka èlang, ta' kèra dhâddhi ponapa èlmona. Bânnè ta' pènter, pènter. Akhèr zaman mangkèn nèko bâdâ rèng bhudhu, Ka', jhâ' pènter kabbhi. Èngghi napa èngghi? Mangkana mangkèn nèka mon èbâlâi malaè kèya. Mon lambâ', mon sè koca' nyamarè la nyala, sètan lambâ' nèka. Lambâ' nèka mon koca' sètan, èmaca'aghi ayat kursi nèka buru lambâ'. Mon mangkèn mon karo ayat kursi, èmaca'aghi iyâ sètanna. Ayaddhâ sabâ', kursina pentongaghi ka cèthagghâ jâ. Arapa? Mangkèn makè sè la nyala bânnè orèng bhughâng, orèng pènter. Coba bâgiyân malèng-malèng sè bâdâ è Jakarta, tèngghu bi' sampèyan. Allah, lulusan madrasah, Ka'? Èngghi napa èngghi? Mangkana mon bâdâ orèng korupsi, pas èkandhâi korupsi haram, aghellâ'. Jhâ' bânnè kèng ta' tao, kèng ta' manfaat. Tèngghu bi' sampèyan mangkèn, bâgiyân orèng sè lèng-mellèng. È jhâu Jakarta, mendingan tolok ngoca' tako' ya mbâ' molèna ghulâ. Adâ'. Adâ'. Sampèyan sè ngoca' bânnya' ghulâ sè ya mbâ' dhâggi'. Lha ma' maksiat pola kèng ta' tao. Tokang. Mangkèn nèka adâ' orèng bhudhu, Ka'. Èman ka'dimma nèka mangkèn adâ' orèng bhudhu. Mangkana ca'èpon rèng Sorbhâjâ, nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang belinger. Pènter kabbhi kèng makè pènter nèka ta' bhendher. Kaulâ bân sampèyan jhâ' dhâ-padhâ mèlè, dinah makè ta' patè pènter, sè pentèng bhendher. Apa-napa? Karna mapènter orèng bhendher ka'dinto lebbi ghâmpang ètèmbhâng mabhendher orèng pènter. Karna orèng mon ghâlluwân sè pènter tapè ta' bhendher, ta' kèra bisa èpabhendher. Kèteppa kardiman, karebbhâ dhibi' poko' nyaman. Bâri'-bâri' ghi' corona, ro. Di Jakarta bâdâ pangomoman. Sè ngomommaghi pasèra? Menteri. Terapkan 3M, memakai masker, menjaga jarak, menjauhi kerumunan. 3M. Orèng ro 3 M sè ngoca' abi' 17 M. Ma' bisa bânnya' sè ngèco' nèka. Bânnè rèng bhudhu, kèng èlmona mè' ta' manfaat. Tor kadhâng konslet sè ajâgâ akhlakka nèka tadâ' ketika ajhâr. Mangkana orèng nèka makè la pènterra dâ' remma, kèng mon akhlak ta' èangghuy, ta' kèra manfaat èlmona, ta' kèra manfaat. Mon ta' parcajâ buktèyaghi. Orèng seppo kona mè' dhâddhi bhuju', Ka', jhâ' ta' alèm. Sapora, bânnè tahkir, bânnè nangèna bhuju' bhâdhân kaulâ, bhunten. Bhuju' nèka rata-rata bânnè rèng alèm. Mè' dhâddhi bhuju', èlmona sakonè' tapè manfaat. Qalilul ilmi ma'al barakah khairun min katsirihi ma'al halakah. Sakonè' èlmona, kèng dhâddhi lan-jhâlân tako' ka Allah, nèka lebbi bânnya' ètèmbhâng èlmona, nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng èlmona bânnya', tapè dhâddhi lan-jhâlân dhârâka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ èlmo kèng ta' kabhârengan kalabân hidayah. Nèka sè èmaksod bi' Kanjeng Nabi, "Man izdada ilman wa lam yazdad huda, lam yazdad minallah illa bu'da." Èlmona tamba, kèng hidayah ta' ollè, bânnè sajân semma', tapè sajân jhâu. Ponapa lan-jhâlân hidayah? Akhlak ta' nèng bhunten. Kaulâ sapora, sapora. Ketika bâdâ kèyaè adhâbu, "Kodhu hormat ka kèyaè, kodhu hormat ka ghuru." Bânnè kèng kèyaè terro èhormadhâ. Napa faèdana hormadhâ santrè ka ghuruna? Pola kapan manjheng pas dhâddhi roko'? Kan enten ta' ènggi? Mè' kodhu hormat. Èlmo ka'dinto mon ta' èhormatè, mon ta' èmolja'aghi, èlmo ka'dinto ta' bisa. Dhâddhi èlmo ka'dinto mon terro cekka' dâ' atèna manossa, atè nèka kodhu bâdâ è bâbâna èlmo. Mon èlmo nèka sè bâdâ è bâbâ, orèngnga sè bâdâ è attas, maka la yajri ila makanil 'al. Aèng nèka ta' kèra aghili ka attas. Dhâddhi mon orèngnga bâdâ bun attas, èlmona bâdâ è bâbâ, makè sampè' kèyamat èlmona ta' kèra cekka'. Arapa? Karna sè biyasa aèng nèka dâri attas aghili ka bâbâ. Kèng mon orèng bâdâ è bâbâ, aèngnga bâdâ è attas, aghili dhibi', Ka'. Tinggal amba' nyapcap. Orèng lambâ' nèka tawaddhu' luar biasa. Tor kadhâng ajhâr ta' patè ajhâr. Kè Busiri Sampang, Allahu yarham. Nèka ècarèta'aghi, ketika mondhuk bânnè bânnya' ajhâr, bânnè. Tapè sè palèng èjâgâ akhlak bân khidmah dâ' ka kèyaè. Tapè dhâddhi kèyaè rajâ, èlmona luar biasa. Bânnè karo kalowargana, aghili dâ' ka santrèna. Kè Abdul Majid, Tabata. Hormatta luar biasa, Ka'. Sampè' nasè' èpakanaghi ka ajâm. Arapa? Polana ajâm nèka ajâmma kèyaè. Napa artèna? Mon ka orèngnga aghuru, makè ka ajâmma aghuru. Lambâ' rèng, Ka'. Mon mangkèn ka orèngnga aghuru, pottrana èpanangès rèt-rèt, Ka'. Èbâlâi bi' sakancana, "Abâ jhâ' la-pola, kana', ghu ta' pottrana kèyaè." Ghi' nyambit, makè pottrana kèyaè mon meller, ko'. Èngghi napa èngghi? Kè Abbas Canga'an, tello arè tello malem ajâgâ dâlemma Syaikhona Kholil, polana è adâ'na dâlemma Syaikhona Kholil bâdâ bhungkana pao. Daun kerrèng, ghâgghâr, kotor, kan, cang dhibi'. Tello arè tello malem ta' pang-nyèmpang, ka dâ' dâlemma Syaikhona Kholil. Ketika Syaikhona Kholil mèyos, tako' bâdâ dâun pao kerrèng ghâgghâr, tako' marosak otabâ tako' makotor dâ' ka dâlemma. Mangkèn kèyaè andi' pao, abuwâ pètto' nèmor dâ' adâ'. Billahi ngèbâ'aghi masako ka attas. Nah? Iyâ, mon sarambu kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana As-Sayyid Muhammad Ibn Alawi Ibn Abbas Al-Maliki ka'dinto adhâbu è dhâlem sèttong makolahèpon, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Èlmo ka'dinto cekka' ghâmpang, kor li-bâli pastè cekka'. Kor la ajhâr pastè alèm. Kor la asakola pastè pènter. Sèka ta' bisa disanggah nèka. Mala asakola, wuh, ca'na sapa ta' pènter, ka? Sè pentèng ca'na ghellâ', dhâka'. Dhâka' nèka bânnè bâdâi nyambung. Tapè, wa naf'uhu bil khidmah. Kèng èlmo nèka kodhu manfaat. Èlmo nèka bisa manfaat mon santrè nèka andi' khidmah, andi' pangabdiyân dâ' ka kèyaè. Wa barakatuhu bi ridha syaikh. Bân èlmo nèka barokah. Napa barokah nèka? Ziyadatu khairin minallah. Tambâ'ân kabhâghusân. Èlmo nèka ngèbâ tako' ka Allah. Karna bâdâ orèng nèka tao jhâ' ta' abhâjâng nèka dhusa rajâ. Kèng ta' abhâjâng ta' kèr-pèkkèr. Nèka berarti èlmona ta' dhâddhi lan-jhâlân tako' ka Allah. Ilmu itu didapat bil mudzakarah. Sè pentèng sering baca, sè pentèng sering mèrengngaghi, sè pentèng sering ngèrèngè pangajiân, pastè alèm. Pastè nèka, pastè cekka'. Wa naf'uhu bil khidmah. Bâ' manfaatta èlmona, bâ' èkalakowa. Dhâ' nèka tergantung khidmah. Mangkana mon kèyaè lambâ' ka'dinto maka adâ' khidmah ètèmbhâng ajhâr. Mon mangkèn, dinah papadâ, bâ. Sè pentèng ajhâr, sè pentèng khidmah, insyaallah barokah ampon. Mangkana mon lambâ' kan èngghi, kan lambâ' nèka bâdâ istilah orèng ngabulâ. Mon lambâ' nèka istilahna ngabulâ, èngghi napa èngghi? Ngoca' santrè nèka jhârâng lambâ' ngabulâ. Napa maksodda? Aladhin kèyaè, aladhin ghuru. Tèngghu bâgiyân kèyaè sè jâ-rajâ ka sampèyan. Sampèyan kalau membaca bagaimana sejarahnya Asy-Syaikh Ismail Utsman Az-Zain Al-Yamani. Èka, ketika bâdâ è pondhuk, aduh, WC-WC-na santrè kan, saè koras ka kalabân astana. Mon mangkèn dimma bâdâ ngakè, jhâ' mangkèn bâdâ seddotan bhârâng, ro. Jhâ' nèntèng, mon. Mon lambâ' nèka biyasa. Alako, tè-patèyan, abângon, è dâlem, amassa', ta' man-palèman, biyasa mon lambâ'. Mon mangkèn, la ta' biyasa. Mala mangkèn nèka sè nè-bânnèyan, mon bâdâ santrè alako èkon kèyaè. Nèka nè-bânnèyan mangkèn. Maso' ta' wajar. Kenapa? Zaman ampon laèn, zaman ampon aobâ. Pramèla ka'dinto. Padahal ka'dinto bânnè kabhutowanna kèyaè. Bhunten, tapè kabhutowan santrè pottra kaulâ ajunan. Mon ampon melalui proses kadhi ka'dinto, insyaallah ghâmpang ollè èlmo, bân èlmona bhâkal manfaat. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, sambi jâgâ torè orèng seppo pottra kaulâ bân ajunan. Mon bâk molaè andi' pottra, molaè tèngkana ta' saè, paènga', Cong, sènga' mon ka ustadda, Cong, sènga' mon ka ghuruna. Napa-napa polè sampè' andi' tèngka ta' saè, Ka'. Sowara lebbi nyarèng saos ka'dinto dâlem akhlak ta' kèngèng. Mangkana mon bâdâ kèyaè adhâbu dâri jhâu, nèka ta' ollè jâwâb dâri jhâu, kodhu berka' kadhi'in. Anapa? Mon èjâwâb dâri jhâu, pastè aghedhâk. Bân sapa ghellâ' kakè, Cong? Kadhibi', Kèyaè. Bân sapa? Kadhibi'. Bân sapa? Bu ghubek, Kèyaè. Kadhibi', Kèyaè. Mangkana è dâlem kètab Ta'lim, mon bâdâ kèyaè adhâbu, bânnè jâwâb dâri jhâu, entar kadhi' ghâllu. Terros pas ajâwâb. Sehingga dhâbuna santrè ka'dinto ta' lebbi tèngghi dâri ghuru. Mon lambâ' kan biyasa, kan? Kèyaè nèka ongghâ rebbhu'ân, tèghâbu talabu. Sè malèka sandal, la ma'lè sandal ka'dinto, kèyaè toron langsung bisa èangghuy. Mon mangkèn rebbhu'ân kèya, sè ngangghuyyâ sandal. Bahkan osa mangkèn sandhâlla kèyaè èlang. Abâ' mon ka masjid, jhâ' ngèbâ sè ghântheng, jhâ' cem-macem. Èporop sè jhubâ'ân, jhâ' kapan molè. Malèng mangkèn jhung pènterran, mè' ngèco' kan. Bi' kèyaè sè èpakon ghellâ'. Bilâ kèyaè makon? Bâ ghellâ' kèyaè sè maca khotbah rowa. Torè kaulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'ân tingghâllaghi, yâ. Tang sandal jhubâ' yâ dinah ngèbâ sè ghânthengan. Nèka nyamana pènter, kèng ta' bhendher. Semoga pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è pendidikan ka'dinto bânnè coma pènter, tapè dhâddhi orèng sè bhendher. Saratta sè ennem ka'dinto kalako, jâgâ'ân sareng, insyaallah mon ennem ka'dinto èamallaghi, insyaallah pottra kaulâ ajunan lekkas ollè èlmo, ghâmpang masong èlmo, èlmona manfaat, èlmona barokah, bân dhâddhi èlmo sè bisa èghâbây salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Sè terakhir, sè nomer ennem, wa tuluz zaman, bâktona kodhu abit, bâktona kodhu lanjhâng. Nèka masyhur pon. Dhâddhi, èlmo ka'dinto ta' bisa ngangghuy instan, nèka ta' bisa. Ya, meskipun dalam kondisi-kondisi darurat bisa. Tapè mon untuk terus-menerus, bhunten. Kalau memang ada program Ramadan, selama Ramadan bisa baca kitab kuning, bisa. Nèka kan nyamana program daruri, program darurat asli nèka. Tapè mon untuk kasampornaan ta' bisa, kodhu 6 taon, palèng dhiddhi'. Kodhu bi' ghâllu pondhuk. Ghi' ta' bisa, Ka'. Orèng sè lem-malem sè sukses kassa bânnè pas ngondhuk 3 bulân, pas marè bânnè, Ka'. Marè kèr-kèr è pondhuk kassa. Marè ngakan kerrè' è pondhuk, marè mellas, marè atapa, marè lapar, marè bi' tel-ghâtel, marè bi' dun-budun bhârâng èngghi kassa. Ta' rèng mangkèn la dhâddhi kèyaè kassa, mon lambâ' abâ' padâ neng dâ' iyâ è pondhuk rowa. Mon tèdung rowa èpèlès è bâbâ dâ' iyâ. Jhâ' rèngan ghâtel ka co'-konco' apa. Jhâ' ghellâ'. Bâ' tanggi. Jhâ' rèngan santrè nèka mon ta' bi' tel-ghâtel, èghâbâllâghi ta' patè santrè. Bâdâ rèng mondhuk, ghi' ta' bi' tel-ghâtel, ghi' lo' patè santrè kassa èngghi. Kan èngghi. Dhâddhi mon santrè nèka èngghi lènga' kassa, pon. Karo kèng pan kalowar dhâddhi kèyaè, boh, aèng, higienis, mon sè cè' bersèna. Padahal mon è pondhuk biyasa ngènom aèng nè-bânnèyan nèka biyasa. Malah mon ta' pernah èngalla'aghi aèng jeddhing. Aèng napa aèng jeddhing? Ya aèng sè èkaudu ka dâlem rowa. Bilâ bâdâ mèro bânnya' copa' èbâ. Tanggi. Jhâ' na'-kana' pondhuk nè morok-morok dâlem. Kubuh. Kubu, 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 kubu. Bâdâ santrè ta' pernah mator kèyaè, ta' pernah kèyaè. Lagi aèng jeddhing, Cong, èbâghi. Pernah. Èngghi, tapè nèka sè ngèbâ barokah, Ka'. Parkara katèngal ta' peddhâng, ka akal ta' maso', kèng mon kabhârengan kalabân kasokanna Allah, ka'dinto sè dhâddhi lan-jhâlân salamet bân bhâjjhrâ. Samoghâ santrè-santrè sè bâdâ è ka'dinto, pottra-pottra kaulâ ajunan, èlmona manfaat, èlmona barokah. Èpadhâddhi na' poto sè macellep ka rèng seppona, molaè dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Èpadhâddhi na' poto-na' poto sè aghuna dâ' ka bhângsa, bân dhâddhi na' poto-na' poto sè kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora kalabân bahasa sè mungkin ta' tersusun rapi, tapè ponapa sè èkamaksod bi' dhân kaulâ samoghâ bisa èamallaghi bân bisa dhâddhi parkara sè bisa èngen-angen. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa' asli fadl dâri Allah. Manabi sala, asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.